Pamiarsa, pandemi COVID-19 kajantenang nyokong panincapan digitalisasi koperasi sane kanutin kabuatang pisan antuk nemakin panglalah virus corona. Pawigunan teknologi digital patut pisan kalaksanayang majeng samian pelaku usaha, rumasuk lembaga keuangan, silih tunggilnyane koperasi. Ucap kabaosang olih Kepala Dinas Koperasi, Diskop, dan UMKM Kota Denpasar, Made Erwin Surya Dharmasena. Pandemi COVID-19 puniki becik pisan kaanggen galah sajeroning nyokong koperasi nguah ka teknologi digital, santukan prasida nambakin angka mapupul pantaraning anggota koperasi, inggih punika transaksi sida kamargiang antuk nenten rauh ka koperasi. Digitalisasi koperasi taler kapatutang rauh mangkin, sane ngawinang ayahan dados transparan, cepat, miwah aman, saha kepercayaan anggota sayan nincap. Di tatanan kehidupan baru kan tidak boleh tatap muka, mengurangi tatap muka adalah jaga jarak dan sebagainya. Maka teknologi adalah solusi. Jadi orang sekarang nasabah itu tidak harus dia ke kantor membayar pinjam uang, dan cukup dia menggunakan teknologi. Apakah aplikasi-aplikasi, ini contoh dia pinjam uang, kan ada aplikasi, bagaimana dia mengisi form lewat aplikasi kan, kemudian membayar juga sudah punya aplikasi. Di zaman sekarang ini memang itu yang dituntut, cepat dan mudah, tapi tetap mempertimbangkan pedoman, aturan-aturan. Ring tengahing pandemi COVID-19, samian widang perekonomian keni wesanannyane rumasuk koperasi. Ngawinang rasa percaya anggota majeng lembaga keuangan kapatutang pisan. Kaaptiang, kahanan puniki sida megat panglalah COVID-19 saking pengurus, anggota wiadin nasabah. Disiplin antuk nglaksanayang protokol kesehatan malarapan 3M inggih punika, patut nganggen masker, patut ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, taler sampunang mapupul. Ratna, Bali TV.